Ako? Ako po. Say. Ako? Ako po ay cute. Say, ako po. Ako. Ako. Very good. Po. Ako po. Ako po. Okay, very good. Cute, you say. Oh, you're so cute. Ako po ay cute. Oh, show your dimple, Sisi. Ay, Sisi, bro. Sorry, anak. Naging bading girl si tuloy si Manong Gabi. Ako? Lumabas na yung dimple niya. Cutie, cute, cute. Bye-bye. You say bye-bye. Your hands, bye-bye. Bye-bye.